Haꞈ loˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 16 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naw awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 8 te leh 13 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 13 awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, heh hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ hui ve yawˬ moˍ htaꞈ shaw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a caw zuhˉ ba tawˆ la leh, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ kuiˬ htiˇ sheˍ leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuhˬ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ k'o Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ ve awˬ yanˇ BC 605 hk'awꞈ htaˇ, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ bawˆ yuˬ leh, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ BC 597 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ bawˆ la leh, Zeˍsaˍceˍlaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpeh k'ai ve yoˬ. BC 586 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ te luˬ leh, Laˇ venˇ htaꞈ kaꞈ te paˆ leh, bon yehˬ kaꞈ te luˬ taˉ leh, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Zeˍsaˍceˍlaˆ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ, oˇ kaˬ lo shu hpeh taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˉ g'uiˬ ha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ hk'aw lo tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsaˍceˍlaˆ 10 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh Sheˍhkiˉnaˆ le, Sheˍhkiˉnaˆ, Sheˍhkiˉnaˆ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha yawˇ chehˇ ve teˇ kaˬ lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, chaw yaˇ nyi mawˬ-a k'o, anˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ-a laˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma i la ve, nyi ma g'aˇ nuˇ la ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve cawˬ la ve leh, kawˆ ve chehˇ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ taˉ ve htawˇ, shu mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te tuˬ hpeh k'ai ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve aˬ laˬ hk'e, 600 hk'awꞈ hk'e gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ g'oˍ Luˉkaꞈ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 8 te leh 14 awˬ hk'aw lo, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve teˇ maˬ g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ka naˉ 8, 9 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, yawˇ awˬ paˇ lo huˉ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ hk'a caw zuhˇ ba tawˆ la ve k'oˆ ve, hk'e te leh kawˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh kaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chehˇ-a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ ba tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi kawˆ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ca hpeuꞈ maw piˇ la ve le. Yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw chi ve, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ k'o, suhˍ nyi hk'a biˇ yawˬ hawˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui liꞈ henˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Shinˉ nyi a kaꞈ ce ka tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ hui geh lo cawˬ ve bon yehˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui vuiˇ daꞈ jaˇ. Chi pa taw yawˇ hui yawˬ hawˉ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ kaˇ ve pa taw, shu ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw caˇ tiˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, yawˇ shehˍ hpaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, oˇ teˇ co-e htaˇ ve chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo shawˍ baˬ taˍ ve, chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Chaꞈ chiˆ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh, chiˇ baˬ shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e leˇ ve chaw geh lo Meˍsiˉyaꞈ paw la ve awˬ lawn mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi tawˆ la leh, bon yehˬ hk'aw bon kanˉ te chehˇ ve paw hkuˇ Hpaˍriˍsehˇ leh dawˇ law chehˇ ve chaw chi ma ma htaꞈ maˇ hpeuꞈ maw piˇ piˇ te leh, chi hk'e leˇ shawˍ baˬ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpeuꞈ maw piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ pon awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ po la-oˬ k'oˆ ve awˬ heˆ chi hk'e cawˬ tuˬ, yaˇ ehˉ htaꞈ pehˉ hkui htiˆ sheˍ leh, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw paw la ve maˇ heˆ le. Nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ htaꞈ paw la leh pehˉ kuiˬ htiˆ leh, yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ hk'awꞈ ca zuhꞈ tcuh a le k'o, nuˇ loꞈ k'oˍ nuˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ kuiˬ lo zuhꞈ tcuh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ piˇ ve hk'e le, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'ai ve yoˬ. K'ai ve hk'e le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ aˉ ve hk'e le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hawˉ lo k'awꞈ caˉ g'aw k'ai k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ k'ai taˍ ve, maˇ g'a mawˬ ve, mo jaˇ ve, ngaˇ hk'awꞈ ha hk'awꞈ hk'e gaˬ ve chi ve awˬ lawˉ peuˬ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu law le k'oˆ k'o, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ Sheˍhkiˉnaˆ le, Sheˍhkiˉnaˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ g'a mawˬ taˉ ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'o k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve mehˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ca hpehꞈ la ve k'oˆ ve, yawˇ ca te la ve kanˉ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chi awˬ chaw daꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh, bon te chehˇ ve, bon ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh, venˇ hk'aw chehˇ leh teˇ shiˉ le le ce ka leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh maˇ heˆ. Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo suhˍ nyi kanˉ g'a te leh bon yehˬ k'ai yaˇ maˇ cawˬ leh bon hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ maˇ g'a shiˍ shehˍ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shawˍ baˬ chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ gaˇ ve pa taw, liꞈ bvuhꞈ paˍ Luˉkaꞈ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw moˍ chaw chuˇ awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw maˇ haˆ ve chaw teˇ hpaˍ, te yaꞈ te hpiˇ ve, te yaꞈ te jiˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw mehˆ hpfuhˇ haw leh shu geh maˇ k'ai haˆ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve teˇ hpaˍ, bon yehˬ maˇ k'ai gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ, shu shawˍ baˬ chiˇ baˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma hk'aw dawˇ i gaˇ i tuˬ maˇ cawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve lehˬ, nawˬ hui ngaˬ hui awˬ pon yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ g'aꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon paw la leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a nuˇ kuiˬ aꞈ pa taw, venˇbaˆ aꞈ pa taw, te yaꞈ ve aꞈ pa taw, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh, chaw moˍ chaw cuˇ geh loꞈ-e maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ taˇ k'awꞈ te loˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ veuˇ ve chehˇ kuiˬ lo taˇ k'awꞈ chehˇ taˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo haˆ k'awꞈ laˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, a shu yawˇ ve nyi ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ g'a kaˇ laˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve leh, ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi yawˇ hui geh lo maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui chaw teˇ nyi a te leh suhˍ nyi hk'a gaˬ yawˬ hawˉ ve kaꞈ kaˇ ceh tiˉ g'a te chehˇ leh, yaꞈ nyi kaꞈ yawˬ ehˉ shawˉ paˍ yawˬ ehˉ hk'a htaˇ kaꞈ yawˬ ehˉ chi ve awˬ leuˉ yawˇ hui ve nyi mawˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh awˬ hk'aw leh, htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la ve awˬ lawn hto piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw ca nyi leh, yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ taˉ leh oˉ k'oˍ pui taˉ leh k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Sheˍhkiˉnaˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ha lehˬ chehˇ-oˆ, Jawˇmawˇ laˬ peuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui k'a meuꞈ k'a meuꞈ liꞈ k'a ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la tuˬ, paw la taˉ peuˬ, htaiˍ hk'awꞈ la taˉ peuˬ, Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ ve hk'a peu-eˬ vuiˇ vuiˇ yuˬ baˆ. Nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nyi mawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ hto tuˬ awˬ pon nawˬ Liꞈ hpu henˇ-a tuˬ maˇ loˍ. Cuˇ yiˍ biˇ jaˇ tuˬ maˇ loˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ-a tuˬ maˇ loˍ. Mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve awˬ to jawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te le k'o k'o, ka naˉ 16 le Luˉkaꞈ liꞈ 26 hk'e te leh, yawˇ hui haˆ haˆ k'ai leh, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ kaꞈ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw iˉ taˍ ve yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ce. G'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ ehˉ oˇ ve awˬ lawn mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ ve hk'e, yawˇ hui shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hto piˇ ve, hto piˇ ve hk'a shuˍ ca nyi ve, ca nyi ve hk'a shuˍ hk'a caˇ-e g'a mawˬ ve, g'a mawˬ-a ve awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto piˇ ve ce, k'awꞈ hto piˇ ve heˉ le. Venˇ hk'aw lo chehˇ pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hto piˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ ve hk'e le. Yawˇ hui geh teˇ geh yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve, paw la peuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi a shu htaꞈ g'a hto tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le teˇ geh dawꞈ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve le, caꞈ yehˬ awˬ hk'aw, โรงงาน awˬ hk'aw, company awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ geh te chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hto piˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha chehˇ ve teˇ kaˬ lo ceh tiˉ g'a mawˬ hpehꞈ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chi ve htaꞈ hto g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tuˬ maˇ loˍ, Liꞈ hpu henˇ g'a tuˬ maˇ loˍ. A shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ ve yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, chi hk'aw Christmas nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ te leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba tawˆ la tuˬ te g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teˇ k'o, Nawˬ hui lehˬ shu g'aw chehˇ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, nawˬ hui ngaˬ hui chi teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw uˉ peunˍ tcuh leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ba tawˆ la tuˬ ve te tuˬ ve awˬ vuiˬ lehˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, a shu yawˇ awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'aw nyiˇ nyi chi awˬ hk'awꞈ awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa December ha pa ve 16 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. A shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve teˇ nyi le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve co ha teꞈ chehˇ ve geh teˇ geh teˇ nyi le G'uiˬsha ve co ha teꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi ve teˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve leh, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ loˍ chehˇ k'o, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ, nyi ma luˬ shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve cawˬ k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ shaˍ awˬ g'uiˬ k'uˉ paˇ leh gawˬ chehˇ ve yoˬ, kaˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ nawˬ teh taˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a biˇ awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ nyi le haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ ceˬ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yehˬ taˍ k'a taˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hpaˍ htawˇ yehˬ k'a hk'aw biˇ la leh, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui vawˆ ciˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ geh htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve, neˇ haiˬ va awˬ hk'aw lo maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ nyi le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e le, kanˉ te g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Behˍlehˍhehnˍ hk'aw Yeˍsuˆ k'awꞈ peuˬ k'awꞈ peuˬ, meuˇ kuiˬ lo awˬ g'euˆ baˬ chehˇ ve, mvuhˇ naw k'a meuˇ hk'aw bvuhꞈ tawˆ la tawˆ la, Yeˍsuˆ nuˇ nawˬ k'o hk'aw zuhꞈ chehˇ. Mvuhˇ kuiˬ lo shaˍ htaˇ, mvuhˇ kuiˬ lo shaˍ htaˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ haˉ htaˇ teˇ haˉ, gawˇ daꞈ teˇ haˉ, kehˬ daꞈ teˇ haˉ, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ gawˇ daꞈ jaˇ ve daꞈ ve, ngaˬ hui po tuˬ yawˇ paw la ve. Mvuhˇ kuiˬ lo shaˍ htaˇ, mvuhˇ kuiˬ lo shaˍ htaˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la ve teˇ nyi htaꞈ awˬ htaꞈ, na sha ve k'a muiˬ hkawˇ g'a kaˇ. K'a muiˬ hkawˇ chi hk'e bvuhꞈ la ve, bvuhꞈ ve, chaw yaˇ chaw daꞈ hawˉ daꞈ piˇ sheˍ. Mvuhˇ kuiˬ lo shaˍ htaˇ, mvuhˇ kuiˬ lo shaˍ htaˇ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ paw la peuˬ, Yeˍsuˆ paw la peuˬ ve, ha lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh.